Эки медээлер «Тыва 24-де» үндүрүлге-биле Айрана Куулар. Бо шактың үндүрүлгезинде. Бо чылдың январь 1-ден тура садчыларның болгаш огородчуларның эрге-хүлээлгезин тодарадыры-биле чаа хоойлу үнген. Тывада бо чылын чаңгыс аай күрүне шылгалдаларын дужаар күзелдиг доозукчулардан билдириишкиннер хүлээшкини уламчылап турар. Каа-Хем суурнуң «Звёздочка» аттыг уруглар садынга Шагаа байырлалынга тыва чаңчылдар дугайында өөредиглиг болгаш солун ужуражылга болган. Россияның Президентизи 2019 чылдың январь 1-ден эгелеп күш-ажылдың кудуку төлевири дугайында хоойлу төлевилелинге аъдын салганы-биле акша-шалың, шөлээ төлевири, пособие болгаш командировка төлевирлериниң хемчээли өскерилген. Күш-ажылдың кудуку төлевириниң хемчээлин бүгү чуртка федералдыг хоойлу төлевилели-биле чаңгысаайлап деңнээри көрдүнген. Чаа хоойлу-биле күш-ажылдың кудуку төлевири 117 рубльга азы 1 хууга өскен. Федеральным законом от 25 декабря 2018 чылдың декабрь 25-те үндүрген 481 дугаарлыг федералдыг хоойлу төлевилели-биле 2019 чылдың январь 1-ден тура күш-ажылдың кудуку төлевирин 11 280 рубльга тургускан. Өзүлде 117 рубль болур. Күш-ажылдың кудуку төлевириниң хемчээлин регион бүрүзүнде тус-тузунда социал-экономиктиг байдал база күш-ажылчын хар-назылыг хамаатыларның чурттаарының кудуку деңнели-биле тургузары көрдүнген. Министерством подготовлен проект регионального Тываның Күш-ажыл болгаш социал политика яамызы күш-ажылдың кудуку төлевириниң дугайында регионалдыг дугуржулга төлевилелин тургускан. Чаа төлевилел-биле 2019 чылдың январь 1-ден тура күш-ажыл төлевири 11 280 рубль, а бюджеттен дашкаар ажылдакчыларның 12 000 рубль болур. Кыдыкы соңгу чүкке деңнеттинген район дээш база немелде төлевирлер хуузу-биле ажылдакчыларның шалыңы 21 432 рубль биле 22 800 рубльден эвээш эвес болур. Амгы үеде чаа хоойлу төлевилелин Профэвлелдер федерациязының болгаш Тываның ажыл берикчилериниң каттыжыышкыны өөренип көрүп турар. Төлевилелге февраль айның эгезинде аътты салып, күш кирери манаттынып турар. Бо чылдың январь 1-ден тура садчыларның болгаш огородчуларның эрге-хүлээлгезин тодарадыры-биле чаа хоойлу үнген. Дача ээлеринге чугула хоойлуда өскерилгелер болгаш киирдинген немелделер дугайында дараазында сюжетте. Эрткен чылга чедир дачалар ниитилелдери 1998 чылдың хоойлузу-биле амыдырап чагыртып турган. Январь 1-ден тура садчыларның база ногаажыларның коммерциядан дашкаар каттыжыышкыны деп федералдыг хоойлу күш кирген. Новый закон предусматривает лишь Чаа төлевилел-биле чүгле ийи хевирниң организастыг эрге-хоойлу садчылары турар. Ол дээрге садчыларның коммерциядан дашкаар эштежилгези азы ногаажыларның коммерциядан дашкаар каттыжыышкыны болур. Ниитилелдер бүрүзү кежигүн дээш база тускай сорулгалыг чарыгдалдарже чорудар ийи аңгы тадывырлыг болур. Садчылардан чыгдынган тадывырлар ниитилелдиң ажыглаар өнчү-хөреңгизинче, чылыг, чырык, суг, таңныыл, чаагайжыдылга болгаш бок дээш керээ-чарга организацияларының хандырылгазынче чорудар. Тускай сорулгалыг тадывырлар күрүнениң өнчүзүнде турар черлерниң документ саавырын кылырдан эгеттинер. Ол ышкаш ниитилелдиң үндүрүг болгаш ажаалдазынче база каттыжыышкынның удуртулгазының шалыңынче көрдүнген. Ниитилелдиң даргазы кажуу-даа удуртуп болур. 1 хуу саа 5 чылдан хөй эвес. Бо чылдан эгелеп ниитилелче кирип турары дээш тадывыр төлевес. Садчыларның черинге мындыг дөрт хевирлерниң шимчевес өнчүзү туттунуп болуру көрдүнген: садчылар бажыңы, чуртталга бажыңы, гаражтар болгаш ажыл-агыйга херек тудуглар, ол дээрге-ле сарай, баня, теплица. А огородчуларның черинге чүгле ажыл-агыйга херек тудуглар тудары көрдүнген, дүжүт база эт-херекселин шыгжаар кылдыр, а бажың тудары хоруглуг. Чурттакчыларга чугула херек документ – бажыңынче киир бижидип бүрүткедири. Чаа федералдыг хоойлу-биле садчыларның саарылга чок эштежилгези болур болза, паспорттарга доктаамал киир бижидилгени чорудуп эгелээр. Чыл санында дача чурттакчыларының саны көвүдеп турар. Чаңгыс солагай талакы эрикте безин 14 000 ажыг кижи чурттап турар. Бажың-балгадын тудары-биле база аңаа бүрүткедип болуру-биле бо чылын хоойлуда чаартылгалар немешкен. Айсуу Күжүгет, Сылдыс Ооржак, медээлер «Тыва 24-де». Тывада эртем декадазы ажылын эгелээн. Тываның Национал музейинге бир-ле дугаар эртемденнер бөлүү республиканың биче суурларының социал-экономиктиг сайзыралының дугайында санал-оналдарын солчуп, сайгарылганы кылган. Чыылганнарның кол анализтеп өөренип көрген айтырыглары Тываның девискээринде биче суурларның дугайында, ол дээрге Чал-Кежиг, Кызыл-Даг болгаш Адыр-Кежиг. Дебаттарның дургузунда үстүнде адаан суурларны канчалдыр болгаш кандыг хемчеглерниң дузазы-биле сайзырадып хөгжүдүп болурунуң дугайында чугаалашкан. В диалоге с нашими Биче суурларның сайзырадыр дугайында айтырыгларны дебаттар хевирге бир-ле дугаар эрттирип турар бис, санал-оналдарывыс-биле үлежип, бот-боттарывыска сүмелерни база каттывыс. Суурларның сайзырадырынче улуг кичээнгейни салыр бис. Келир үеде аныяк өскеннер ортумак болгаш дээди эртем черлерин дооскаш, катап төрээн черинге ажылдап база төрээн суурунуң сайзыралынче үүлезин киирер кылдыр. Хемчегни Тываның өөредилге болгаш эртем яамызы организастап эрттирген, киржикчилерниң аразында Тываның эртемденнери болгаш муниципалитет албан черлериниң төлээлери. Чыыштың кол утказы болза янзы-бүрү адырларның ажылдакчыларын, эртем ажылдакчыларының болза санал-оналын дыңнаксап, кожууннардан келген кожуун даргалары болгаштың суурнуң даргалары шак-ла ол айтырыгларга киржип, боттарының санал-оналын киирип, суурларның сайзыралынче кандыг демниг угланыышкынны кылыры-биле шак-ла мындыг чыышты болза бис организастап турар бис. Эртемденнерниң болгаш чыылганнарның өөренип көрүп турар суурлары аргыжылганың янзы-бүрү хевирлеринден ырак. Бистер болза бо медиктиг социалдыг институт болгай бис, кадык камгалал яамызынга хамааржып турар. Ол талазы-биле ам ол суурларны кадык камгалал талазы-биле канчалдыр сайзырадырыл деп айтырыгларны көөр бирээде, ийиде болза ам кадык күштелдирер туризм, да, лечебно-оздоровительный туризм талазы-биле ол суурларны канчалдыр сайзырадып болурул деп шак мындыг айтырыгларны көөр бис. Дебаттарның дургузунда эртем ажылдакчылары болгаш өске-даа киржикчилер биче суурларда культура, спорт, кадык камгалал болгаш туризм талазын сайзырадырының дугайында санал-оналдарны киирген. Ол ышкаш суурларның чурттакчыларының бодалдарын база дыңнаар болган. Түңнелинде хемчегниң соонда 5 хонуктуң дургузунда резолюцияны тургузар. Айырасат Екатерина Ланзы, Эрестанов, медээлер «Тыва черде». Тывада бо чылын чаңгыс аай күрүне шылгалдаларын дужаар күзелдиг доозукчулардан билдириишкиннер хүлээшкини уламчылап турар. Күзелдиг доозукчулар дужаар эртемнериниң даңзызын билдириишкинге айтыр ужурлуг. Орус дылды болгаш математика шылгалдазын албан дужаар. Мурнуку чылдарда дооскан кижилер өөредилге шынарының институдунче билдириишкиннерни киирер. Чем отличаются уровни? Гуманитарлыг угланыышкындыг мергежил шилип алган доозукчулар билдириишкинге математиканың базалыг деңнелин айтыр, техниктиг мергежилге өөренир күзелдиг школачылар бо эртемни ханы өөренир чадазын шилиир ужурлуг. Сөөлгү каш чылдар дургузунда ниитилел билиглери математика, химия, биология эртемнеринге шылгалда дужаар кижилер саны көвүдеп турар. Доозукчуларның 5 хуузу географияны, литератураны, даштыкы дылдарны шилип ап турар болган. На данный момент в республике уже зарегистрировано Амгы үеде республика девискээринге мурнуку чылдарда дооскан 350 кижи демдеглеттинген, 11-ги классты доозуп турар 2100 школачылар бар. Оон аңгыда билдириишкиннерни техникумнарда өөренип турар 134 кижи киирген, олар шылгалданы июнь айда дужаар. Шыңгыы хыналда чоруттунуп турар-даа болза, чурум үрээшкиннериниң саны көвүдеп турар. Абитуриентилер соталыг телефоннарны идиктериниң, костюмнарының иштинге чажырып, безин номнарны иштики хевиниң иштинге суп, шылгалданы эки дужаар дээш кандыг аргаларны ажыглавайн турар дээрил. Ынчалза-даа ындыг ажылдарның түңнелдерин хыналда комиссия казып турар. Катап дужаар арга база болдунмас. Чаңгыс аай күрүне шылгалдаларының организакчылары чурум харжыдыкчылары-биле ам-даа дуржур дээрзин дыңнаткан. Оларның эң кол чепсээ – аудиторияларда Москвадан дорт хайгаарап турар камералар. Шылгалдалар май 27-де эгелээр. Бөгүн Тываның алдарлыг артизи, хүндүлүг хөөмейжизи, билдингир журналист, бистиң коллегавыс Откун Монгушович Достайның 49 харлаан төрүттүнген хүнү. Тываның салым-чаяанныг оглунуң дугайында Буяна Тувактың белеткээн материалы. Откун Достай деп ат-биле хөөмей, сыгыт, каргыраа, хүреш деп сөстер чүгле эжеш адаттынар. Тываның ховар дээн салым-чаяанныг оолдарының бирээзи. Алдарлыг тыва ансамбльдиң бирги составының хөөмейжизи, ховар бүрүн уран чүүлдү бүгү делегейде нептередир ажылдарының эгелекчилериниң бирээзи, япон тыва найыралдың «Каргыраа» төвүнүң тургузукчузу. 1997 чылдан тура күрүнениң телерадиокомпаниязы Тывага «Эзир чурттуң хөөннери» деп дамчыдылганы башкарып, хөөмейниң төөгүзүн, улуг хөөмейжилерниң ат-сывын бир-ле дугаар ажыдып тайылбырлап, көрүкчүлерниң улуг үнелелин алган. Отун Монгушевич болза ам салым-чаяалгазындан, кара чажындан тургаш, бургандан организакчы кижи бо. Ол улус-чонну хамыкты эвилелдеп билир. Ол мээң сактырым болза 1987 чыл боор, ол Хандагайдыга, Өвүр кожуунга, ынчан кудумчуга кызыл, сарыг, көк дээн хевирлиг ындыг онзагай өңнерлиг чүвелерге даан бедик чаагай ындыг дурт-сынныг европейжи хевирлиг үш оолду көрген мен, чанында Откун. Ол болза Тываже бир-ле дугаар хөөмей-сыгыт сонуургап келген туристерни Откун чаалап киирип эккелгени болуп турар. Ынчангаш Откун Монгушевичиге бо амыдырал-чуртталгазының бо онзагай 50 дугаар арнының кырынга кадыкшылды, тура-сорукту күзээр-дир мен. Ооң эрттирип турган теледамчыдылгаларынга Тываның билдингир сураглыг артистери, хөөмейжилери удаа-дараа кээп, улам сонуургалды оттуруп турган. Ажылдаан үезинде «Чонардаш биир» деп конкурстарның лауреады база профессионал чоруу дээш хөй-хөй шаңналдар-биле демдегледип турган. Шаанда хөөмейни бараалгадырын, өгбелерге чырыткылыг белек бооп артып каарын сеткилимден салып берейн, чөпшээреп көрүңер. Уран чүүлүң ужундан ай. Черле тыва чоннуң төөгүзү база болгаштың ооң аас чогаалы дээш база сагыш аарып чоруур кижилерниң бирээзи болуп турар. Откун Достай бодунуң болза ылап-ла ындыг шудургу мындыг чоруу-биле черле элээн делегейге хөөмей-сыгытты алдаржыдары-биле черле эвээш эвес базымнарны кылган. Ол дээрге-ле бо хүн чүкте болза ам япон чонда болза ам «Каргыраа» деп бо мындыг улуг фондуну, мындыг болза ам мындыг төлевилелди болза ам ынчалдыр ажыткан. Ол Тываны чаңгыс эвес удаа делегейге төлээлеп турган. Баштайгы улуг сценаже базымнарын 1988 чылдан 1989 чылдарда «Саяаннар» ансамблинден эгелээн. 1989-90 чылдарда «Тыва» ансамблинге аныяк, бурунгаар көрүштүг артист бооп ажылдап эгелээн. Оон аңгыда «Тыва кызы» ансамблиниң хөгжүлдезинге үлүг хуузун киирген. Японияның «Вашой» деп улуг фестивалынга Откун Монгушевич бистерни эдертип ап барган. Ооң соонда-ла улаштыр Европаны болгаштың аңгы-аңгы чурттарны, Японияга ийи-үш удаа барган болуп турар бис Откун Монгушевичиниң ачызында. Ынчангаштың бистиң хөгжүмүвүстүң үнү, чалгыны делегейге «Тыва кызы» бөлүүнүң улустуң билир апарганы Откун Монгушевичиниң киирген улуг хуузу. Ынчангаш силерге ынак бис, Монгушевич, силер бар боорга, өртемчей бүрүн хүн хүннеп турар, ай база үргүлчү үнүп кээр. Ынчангаштың силерге дыка ынак бис. Откун Достай Санкт-Петербургтуң театр уран чүүлү болгаш театр биле кино актёру деп мергежилдиг. Тываның улустуң хөөмейжизи Геннадий Туматтың адынга тураскааткан бүгү делегей чергелиг «Сыгыт-хөөмей Өвүр черде» деп хөөмей фестивалының организакчызы. Кылып чораан ажылынга дыка-ла бердинген, бодунуң хөөмейи дээштиң, ада-өгбезинден келген хөөмейи дээштиң, сагыш-сеткилинден, чүрээнден аарып, бистерге, дуңмаларынга кезээде болза ынчалдыр чагып, сургаар, меңээ суг болза ам, Японияже болза ам эң бир дугаар ынчалдыр эдертип, Японияны көргүскен акым чүве, бүгү-ле экини, каң дег кадыкшылды, ам-даа бедик сүлдени, хөөмейи дээш, ам-даа арат-чонунга, акы-дуңмаларынга бодунуң арга-сүмезин кадып берип чоруурун күзеп йөрээр-дир мен. Тываның алдарлыг артизи Откун Достайның төрүттүнген хүнүнге тураскааткан «Эзир чурттуң хөөннери» деп чогаадыкчы кежээзиниң байырлыг кезээ февраль 16-да Тываның Национал театрынга болуп эртер. Буяна Тувак, Буян Сундуй, Сылдыс Ооржак, медээлер «Тыва черде». Каа-Хем суурнуң «Звёздочка» аттыг уруглар садынга Шагаа байырлалынга тыва чаңчылдар дугайында өөредиглиг ужуражылганы Тываның билдингир артистери эрттирген. Тываның культура төвүнүң ажылдакчылары, артистер Шагаа байырлалы уткуштур садик, школаларга тыва чаңчылдарны, оюн-тоглааларны ойнап көргүзери-биле бөгүн үнүүшкүннерин эгелээн. 6 харлыг Өлчей 3 чыл улай бо садта кээп турар. Ырлаар, танцылаар идек бежизи аажок. Ат-сураглыг артистерниң Шагаа байырлалының чаңчылдарын өөредип келгенинге уруглар ада-иези-биле деңге магадап сонуургааннар. Бо хүн эртип турар Шагаа байырлалы онзагай чараш болуп турар. Тыва төп культураның артистери ынчаар солун кылдыр эрттирип берип турар чаштарывыска, уругларывыска. Дыка солун, онзагай болуп турар. Көрүп келген ада-иелерге, көрүкчүлерге. Кызыл кожууннуң «Звёздочка» садынга Шагаа чылдың-на болуп эртер каас чараш байырлалы. Ам бо чылын садтың удуртулгазы уругларга онза солун болзун дээш, Тыва төптүң ажылдакчылары-биле дугурушканнар. Бистиң улуг болгаштың школаже кирер бөлүктерниң аразында ужуражылга болуп турар. Уруглар болза бо артистерни дыка сонуургап көрүп турар, чүге дизе тыва хөгжүмнүң херекселдерин-даа болза чанынга туруп көрүп тургаштың, дыңнап тургаштың, таныжып билип ап, тыва оюннарны, хевирлерин катай ажылдакчылар-биле ынчаар ойнап, амырап, өөрүп турар-дыр. «Шагааны канчаар байырлаалы» деп программаны ойнап көргүскен, бир дугаарында канчаар чолукшуурун тайылбырлаан. База тыва хөгжүмнү болгаш ооң үнүн таныштырган. Үш дугаарында өгбелерден дамчып келген тыва оюннарны ойнааннар. Бир дугаарында кашка аът чарыштырары, ийи дугаарында аът бажынче дээрбек октаары дээрге улуг улустуң оюну сыдым, аът бажынче сыдым октаарының база чаштарга хевирлеттинген чаа оюну болуп турар, бистерниң боттарывыстың кылып алган. Ооң соонда үш дугаарында кым дүргенил деп турар, бичии чаш уругларның база бо хан-дамырын, судалдарын база ажылдадырынга эки болур мындыг дүрген чыыптар, салаалар баштарынга оюнувус болуп турар. Ооң соонда төнчүзүнде болза шупту катай ниити тыва улустуң ырызы, аъш-чүү, теке-йоо-биле ынчалдыр найыралдыг кылдыр программавысты доозуп турар бис. Ооң мурнунда чылдарда Шагаа байырлап, Тыва үндезин культура төвүнге уруглар кээп турган. Бо чылын артистер үнүүшкүннерни кылып эгелээн. Мындыг тайылбырлыг ужуражылганы неделяны төндүр уруглар садтары, школаларның эге класстарынга болгаш кадык-шинээ, кошкак уругларга аалдап чедер. Уруглар садындан бөгүн бир дугаар эгелээн мындыг көрүлдевистиң иштинде болза харын ам черле ада-иелерге, башкыларга болза ам дамчыдып черле чугаалаксаарывыс тыва дылды, колдуунда болза тыва дылда чугаалашпайн турар болуп турар. Колдуунда орус дылда чугаалажыр башкылар болза ам көөрге, тыва башкы, тывала ада-иелер боттарының ажы-төлү-биле орус дылда чугаалажып турар. Маргалыг болза ам боттары ам черле ылаңгыя Шагаа, бо мындыг байырлалдар үезинде тыва дылды колдап чугаалажып турарын база ынчалдыр кыйгырар-дыр бис. Бичии шагаачылар боова, боорзак, чигирзиг белектерни алганнар. Артистер-биле уттундурбас чуруктарга тырттыржып алыр аргалыг болганнар. Айсуу Күжүгет, Владимир Доңгак, «Медээлер», Тыва черде, Кызыл кожуун. Бөгүн найысылалга Кызылдың Алексей Чыргал-оол аттыг уран чүүл колледжиниң сургуулдарының баалы болган. Онзагай чараш байырлалга 100 ажыг студентилер киришкен. Теманы уламчылаары-биле Шаанак Буяндыга сөс. Келир үениң танцы башкылары Диана Булчун биле Кежик Чодураа ийи дугаар курста өөренип турар. Классиктиг танцы полонезтиң белен эвес шимчээшкиннерин катаптап, каас хеп-сынын эдип, бо студентилер баалга шыңгыы белеткенген. Ам ынчалдыр белеткенген, ам ынчалдыр демдеглээр деп тур бис. Шак мындыг эңдере хөй улустар чыглып алган, ойнап-хөглеп, кежээлээр деп. Студент чылдар дээрге меңээ дыка солун чылдар боор. Баал чаңчыл ёзугаар полонез-биле эгелээн саң дорт чыскаалган уруглар диңмиттиң музыка-даа биле классиктиг танцыны 18 вектиң аристократарындан дудак чок күүсеткен. Оолдар уругларны вальс, шевлең, элдек чалап, кежээ дургузунда ёзулуг джентльменнер болганнар. Маңаа болза хөй танцылар, оюннар белеткеп алган. Бо студентилер эжим-биле чедип келдим. Танцы белеткеп алган, маңаа танцылар шупту чараш. Бо зал чараш болду. Уруглар база шупту чараш, оолдар-ла кады чараш. Баал студентилерге төнчү чок лекциялардан болгаш шылгалдалардан чардыгып, чалыы назынның чараш байырлалынга мага хандыр, дыштаныр арганы берген. Байырлалдар болза өөреникчилерни-даа, башкыларны-даа болза хаара ынчаандыр ап, эп-найыралга өөредип, ам-даа бот-боттарын чоок чоокшуладырынга болза дыка улуг үүлени киирип турар болуп турар. Баалче өөредилгеге, спортка, эртемге болгаш колледжтиң ниити чуртталгазынга шылгараан оолдар уругларны чалаан. Студентилер дээрге 70 пара бар, башкылар аразында 32 пара бар. Шупту ол улустар болза 12 танцы танцылаар. Студентилер мага хандыр ойнап-хөглеп, дыштанып алганнар. Кижи бүрүзү найыралдыг байдалче шилчип, студентилер хүнү-биле байырын чедирген, оюн-тоглаага чыылганнар идепкейлии-биле киришкен. Шаанак Буянды, Эрес Танов, «Медээлер», Тыва черде. Бистиң үндүрүлгевис мооң-биле доозулду. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.